Up your hand right now. Angkat tangan saudara saat I ini. thank you, Lord Jesus, Aku bersyukur Tuhan Yesus, that the eyes of our understanding kiranya mata pengertian kami, are anointed kami diurapi with the oil of the Holy Spirit, dengan minyak Roh Kudus, so that we can see Jesus. supaya kami bisa melihat Yesus, Open our eyes membuka mata kami to discover Jesus, untuk menyelidiki Yesus, where Satan has blinded di the mana eyes, iblis telah membutakan mata kami, where Satan has blinded the eyes of Christians. di mana iblis telah membutakan banyak mata orang Kristen. Anoint our eyes Urapilah mata kami to see Jesus. untuk melihat Yesus. I thank you, Father. Aku bersyukur Bapa. Amen. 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 Give the Lord a big praise. Berikan pujian yang meriah bagi Yesus Tuhan kita. Amen. Amin. You may be seated. Silakan duduk kembali saudara. So yesterday Kemarin we began to talk about the gospel. kita sudah bicara tentang Injil. It's good news. Itu adalah kabar baik. It's something God has done. Itu adalah sesuatu yang Allah telah It kerjakan. produces miracles. Itu menghasilkan mujizat. It is the power of God. Itu adalah kuasa Allah. And it is the new covenant. Dan itu adalah perjanjian baru. I quoted to you Hebrews chapter 8 and verse 7. Saya sudah mengutip bagi saudara Ibrani 8 ayat 7. This is a shocking verse. Ini adalah ayat yang sangat mengejutkan. If the first covenant, Dikatakan jika perjanjian yang pertama that's the old covenant, itu adalah perjanjian yang if it lama, had been without fault, jika itu tidak bercacat, there would have been no occasion sought for a second one. tidak akan dicari lagi tempat untuk yang kedua. For finding fault with them, he says. So ia menegur mereka. So God found fault with the old covenant. Artinya Tuhan menemukan ada yang salah, ada yang cacat pada yang pertama. That's in the Bible. Itu ada dalam Alkitab. So you better be careful. Jadi hati-hati You saudara. can't just accept everything out of the old Saudara covenant. tidak bisa terima semua dari perjanjian lama. God says he found fault with it. Allah berkata dia menemukan kecatatan di sana. It says in verse 13, Hebrews 8:13, Ayat 13 dikatakan Ibrani and 8. when he said a new covenant, Ketika ia berkata tentang perjanjian baru, he has made the first obsolete. ia menyatakan yang pertama sebagai perjanjian yang telah menjadi tua. But whatever is becoming obsolete Dan and growing apa yang old, telah menjadi tua dan usang it's ready to disappear. telah dekat kepada kemusnahannya. Leave that verse there. Saudara tinggalkan ayat itu di When sana. this verse was written, Waktu ayat ini ditulis, about 65 after Christ, sekitar 85 sesudah Kristus, Jesus had already taken the sins of the world, Yesus telah memikul dosa dunia, but they were still continuing sacrifices in the Jewish temple. tapi banyak orang masih terus berkorban di bait Allah Yahudi. Even though Jesus was the final sacrifice, Sekalipun Yesus sebenarnya adalah korban terakhir. they didn't know that yet. Mereka belum paham itu. And here he says Dan di sini dikatakan, that which is obsolete, apa yang sudah telah menjadi tua, it will soon disappear. itu akan dekat kepada And kemusnahan. 5 years later, 5 tahun kemudian, 70 AD, 70 sudah Masehi, it disappeared. itu lenyap. In August 70 AD, 70 sesudah Masehi. the last sacrifice was done in the temple. Korban terakhir dilakukan di bait Allah Yerusalem. The last lamb was sacrificed in the temple in Jerusalem. Anak domba terakhir dikorbankan di bait Allah In the month Yerusalem. of August 70 AD, Apa yang terjadi pada tahun 70 Masehi? it disappeared. Lenyap. And here it was prophesied. Dan ini sudah So dinubuatkan. we live a long way after that. Jadi kita hidup jauh sesudah itu. And we know that the final Dan sacrifice, kita sekarang tahu bahwa korban there terakhir remains no more sacrifice. tidak perlu lagi korban. Jesus is the sacrifice. Yesus adalah korbannya. Hallelujah. Haleluya. So we preach the gospel. Jadi kita beritakan Injil. We preach the new covenant. Kita beritakan perjanjian baru. Look at Hebrews chapter 7. Lihat Ibrani pasal 7. It talks about the same thing. Ini bicara hal yang sama. Verse 11. Ayat 11. If there was perfection through the Levitical priesthood, Andai kata oleh imamat Lewi telah tercapai kesempurnaan, then there was no more need for another priest. tidak perlu lagi korban yang lain. So if you could be perfect by the Levitical ministry, Jadi saudara mau cari kesempurnaan dengan imamat Lewi. some of you are very anxious to be Levitical ministry. Banyak yang mau terlibat dalam jadi imamat ya. Maybe you're anxious for the wrong thing. Mungkin saudara yang saudara khawatirkan
sesuatu yang salah. Because here it says if the Levitical ministry, Sebab dikatakan di sana tentang imamat Lewi. oh praise God, let's have the Levites. Imamat, oh ayo kita angkat orang-orang jadi But imamat. here it says if the Levites could do it, Tapi di sini dikatakan kalau imamat Lewi itu there bisa was no lakukan, need for another priest maka tidak perlu lagi imam yang lain to rise according to the order of Melchizedek. untuk bangkit menurut peraturan Melkisedek. Verse 12, Ayat 12. when the priesthood is changed, Sebab jikalau imamat berubah, there is a change of the law. dengan sendirinya akan berubah pula hukum Taurat itu. And I'm just quickly, verse 14. Dengan cepat ayat 14. It's evident that our Lord was descended from Judah. Telah diketahui semua orang bahwa Tuhan kita berasal dari suku Yehuda. And Moses speaks nothing of a priest from Dan Judah. mengenai suku itu Musa tidak pernah mengatakan suatu apapun tentang imam-imam. You see, if you had to be a priest, Saudara lihat, saudara harus jadi imam. you had to be a Levite. Saudara harus jadi imamat So Lewi. Jesus could never be the Jewish priest. Yesus bukan atau tidak akan bisa jadi He imamat could never be Lewi. the Jewish priest. Dia tidak akan jadi imamat He Lewi. was saudara. from the wrong tribe. Karena dia dari It suku yang says it right berbeda. here. You read it in the Bible. Saudara baca itu di Alkitab. Jesus is from the wrong tribe. Yesus dari suku yang berbeda. He's from the tribe of Judah. Dia dari suku Yehuda. If you're going to be a priest Kalau saudara mau jadi in the imam Jewish religion, dalam agama Yahudi, you must be from Levi. Anda harus jadi suku Lewi. Why is that? Kenapa demikian? We say, God, Saudara berkata, why Tuhan, couldn't Jesus be a Levite? bisakah Yesus jadi dari suku Lewi? Oh, if Jesus would have been a Levite, Seandainya Yesus dari suku that Lewi, would have been so nice. mungkin lebih baik. But God didn't want that. Tapi Tuhan tidak mau He itu. said there's a whole new Dia priesthood. berkata akan ada imamat yang baru. If you're going to be a priest in the Jewish religion, Kalau saudara mau jadi imam dalam agama Yahudi, who is your mama? oh dari mana? Who is your papa? Siapa mamamu, siapa Is your mama papamu? Levite? Apakah dari suku Is Lewi? your papa Levite? Apakah papamu dari If Lewi? you don't have Levite mama, papa, Kalau mama papamu bukan dari and suku your Lewi, grandfather and dan grandmother, kakek nenekmu juga, you can never be priest. kamu tidak akan bisa jadi But imam. now comes a new order. Tapi sekarang ada aturan baru. Here comes the gospel. Inilah Injil. And we are not following Kita Levi. tidak mengikuti suku Lewi. Jesus is from the tribe of Judah. Yesus dari suku Yehuda. Hallelujah. Haleluya. But even worse, Tapi lebih buruk lagi. he's from the order of Dia Melchizedek. dari peraturan Melkisedek. And who is Melchizedek? Siapa itu Melkisedek? He has no mother and father. Dia tidak punya ayah dan ibu. He says, Jesus, Yesus. how can you be a priest? Bagaimana bisa jadi imam? You're like Melchizedek. Kayak Melkisedek. You have no mother or Tidak father. ada ayah atau ibu. You're not a Levite. Kamu juga bukan Lewi. We don't know where you come from Kita tidak tahu asalmu dari because mana. there's a new order. Karena ini peraturan The baru. old is gone. Yang lama telah The berlalu. old is gone. Yang lama telah And we berlalu. preach the Oh, gospel. beritakan We Injil. preach Jesus. Kita beritakan Yesus. So come on, people. Jadi ayo umat Tuhan. We are Jesus followers. Kita adalah pengikut Yesus. Hallelujah. Haleluya. You see, if you look in your Bible, Saudara lihat Alkitab saudara. look in your Bible, Perhatikan Alkitab saudara. you'll find a page that looks like this. Saudara akan temukan halaman yang berkata begini. Let me show you. Saya mau tunjukkan pada saudara. Everybody has this page. Semua punya halaman ini. See this page? Halaman ini saudara. Halaman You see tengah. it, you have it, it says New Testament. Apakah ada tertulis perjanjian baru? And then you have Matthew. Dan saudara ya kosong. But this is not the beginning of the new covenant. Tapi ini bukan permulaan perjanjian baru. This is the New Testament. Ini perjanjian baru dalam Because Alkitab. a new covenant Sebab covenant atau perjanjian must have shedding of blood. itu harus ada darah yang And when dicurahkan. you turn the page, Nah, kalau saudara buka lembarannya, there's no shedding of blood. tidak ada darah di situ. In Matthew chapter 1, Dalam Matius pasal 1, Matthew chapter 2, Matius 2, or Luke chapter 1, atau Lukas pasal 1, or Mark chapter atau 1, Markus pasal 1, the shedding of blood comes later. penumpahan darah nanti. The shedding of blood is the beginning of the new covenant. Penumpahan darah adalah permulaan perjanjian baru. Hallelujah. Haleluya. You are a new covenant believer. Saudara adalah orang percaya perjanjian That baru. was my message yesterday. Itu pesan saya kemarin. We are sufficient. Kita ini sanggup. You are sufficient Saudara sanggup as a minister of the new covenant. dalam pelayanan perjanjian baru. You remember of the Mount of Saudara Transfiguration, ingat di Bukit Kemuliaan, and there was Jesus, ada Yesus, and there was Moses ada Musa, representing the law, mewakili hukum and Taurat, there was the dan Elijah ada Elia, representing the prophets, mewakili Nabi, and there was Simon Peter. dan ada Simon Petrus. He represents you and me. Dia mewakili saudara dan saya. So he's standing there.
Dia berdiri di sana. Oh, Jesus. Oh Yesus. Oh, Moses. Oh Musa. Oh, Elijah. Oh Elia. I love you all. Aku mengasihimu semua. And he says, let's build 3 houses. Ayo kita bangun 3 tenda. One for Moses. 1 untuk Musa. One for Jesus. 1 untuk And one Yesus. for Elijah. 1 untuk Elia. But the father rebukes Simon Peter. Tapi bapaknya menghardik Simon And he Petrus. says, no, no. Dan berkata tidak. No 3 houses. Jangan 3 kemah. This is my beloved son. Ini anakku yang kukasihi. Him you must hear. Harus kau dengarkan dia. That's the message to us believers Itulah today. pesan buat kita umat Tuhan hari ini. And at that moment, Pada saat itu it says Moses disappeared. dikatakan Musa lenyap. Goodbye, Moses. Bye-bye Musa. You've been a nice person, Oh, kamu memang orang yang baik. but your day is over. Tapi waktumu sudah These are not selesai. the days of Moses. Ini bukan lagi harinya And Musa. Elijah disappeared. Elia juga lenyap. Oh, you're a nice man. Kamu memang orang baik Elia. But these are not the days of Tapi Elijah. ini bukan zamannya Elia. And there was only Jesus left. Hanya sisa Yesus. And his glory was shining. Dan kemuliaannya bercahaya. So that's the message today. Itulah pesan hari Do ini. you want the gospel? Apakah saudara mau Do you Injil? want the gospel? Apakah saudara mau Injil? Or you say, oh, I want 3 houses. Saudara berkata, saya mau 3 I want a kemah. little bit of the old covenant. Saya mau sedikit perjanjian And I lama. want the old covenant prophets. Saya mau nabi perjanjian lama And I sedikit. want Jesus too. Dan Yesus juga saya mau. No, it's 100% Jesus. Oh, sekarang 100% Yesus saja. 100% Jesus. 100% Yesus. Because he has fulfilled the law. So ia telah menggenapi hukum Taurat. He has fulfilled the prophecy. Ia telah menggenapi And nubuat-nubuatan. so today, Jadi hari the ini testimony of Jesus kesaksian Yesus. is the spirit of prophecy. Dia adalah roh nubuat. I prophesy Jesus Christ to Aku you. menubuatkan Yesus Kristus kepadamu. Hallelujah. Haleluya. And after that, Dan setelah itu it says Jesus came down the mountain. dikatakan Yesus turun dari gunung. And the people came running to Dan Jesus. orang-orang berlari menghampiri Yesus. When Moses came down the mountain, Ketika Musa turun dari gunung, the Bible says they ran away from Moses. Alkitab berkata mereka lari dari Musa. Would you like people in Manado to run away from you? Apakah saudara mau orang Manado lari kalau lihat saudara? Then you must preach the old covenant. Berarti Anda bawa pelayanan perjanjian They lama. ran away from Moses. Mereka lari dari But Musa. when Jesus came Tapi waktu Yesus with the datang glory of the gospel, dengan kemuliaan they Injil, run to Jesus. mereka lari kepada Yesus. You want Manado to run to Apakah Jesus? saudara mau Manado lari kepada Then preach Yesus? the new covenant. Beritakan perjanjian Then baru. preach the gospel. Beritakan Injil. Hallelujah. Haleluya. Are you happy today? Apakah saudara suka cita Oh, hari I ini? haven't got started yet. Oh, saya belum mulai saudara. I'm just preaching a little bit of yesterday's Saya message. cuma bahas yang kemarin. We are believers of the new covenant. Kitalah orang yang percaya pada perjanjian baru. This is good news Ini kabar baik for the whole world. untuk seluruh dunia. And the devil Dan iblis wants to blinden our eyes mau membutakan mata so kita that we don't fully see the gospel. supaya kita tidak benar-benar melihat That's Injil. why I'm here today. Makanya saya ada di sini hari That's ini. why we have Gospel Revolution Seminar Makanya kita ada seminar revolusi to Injil open our eyes untuk membuka mata kita to see more fully untuk melihat lebih jelas the gospel of Jesus Christ. Injil Yesus Kristus. Oh, this is good news for pastors. Ini kabar baik buat para pendeta. This is good news for leaders. Ini kabar baik buat para pemimpin. But now I'm switching. Tapi sekarang saya mau berubah. Let's talk about what the Holy Spirit Ayo kita bicara tentang pekerjaan Roh Kudus. is doing in Indonesia. Apa yang dilakukannya di Indonesia? What is the Holy Spirit doing Apa yang sementara dikerjakan Roh Kudus in Indonesia di Indonesia today? hari ini? Are you ready? Apakah saudara siap? John chapter 16. Yohanes pasal 16. John chapter 16. Yohanes 16. And we can read there verse 8. Kita bisa baca ayat 8-nya. John 16:8. Yohanes 16 ayat 8. It says about the Holy Spirit. Ini bicara tentang Roh Kudus. And when he has come, Dan ketika ia datang, he will convict the world, ia akan menginsafkan dunia, convict Indonesia menginsafkan Indonesia concerning sin akan dosa, and righteousness kebenaran, and judgment. dan penghakiman. 3 things. 3 hal. Sin, Dosa, righteousness, kebenaran, judgment. dan penghakiman. What kind of sin? Dosa seperti apa? Remember, Ingat, what kind of righteousness? kebenaran seperti apa? What kind of judgment? Penghakiman seperti apa?
You don't have to believe Peter Youngren. Saudara tidak usah percaya Peter Youngren. Believe Jesus. Percayalah Yesus. He will tell you. Dia yang akan kasih tahu. Because remember at the cross, Ingat di atas kayu salib, Jesus took the sins of the world. Yesus memikul dosa dunia. All the sins from the Garden of Eden, Semua dosa dari Taman Eden all the way to Sulawesi. sampai ke Sulawesi. Jesus took all sins. Yesus pikul semua dosa. Past sins, future sins, present sin. Dosa masa lalu, masa sekarang, masa depan. He took the sins of the world. Dia pikul semua dosa This dunia. is fantastic. Ini fantastis. This is good news. Ini kabar baik. No religion in the world will tell you this. Tidak ada agama di dunia yang kasih tahu ini. No one will tell you this. Tidak ada yang akan kasih tahu They ini. will say you must pay for your sin. Mereka akan berkata kamu harus bayar dosamu. You must earn the forgiveness of your sin. Kamu harus berusaha dapat pengampunan dosamu. But the gospel is he put away your sin. Tapi Injil yang memikul dosamu. And then when the Holy Spirit has come, Dan ketika Roh Kudus datang, he will convict the world of sin. dia akan menginsafkan dunia akan dosa. Look at verse 8 there. You can Perhatikan. put it on the screen. This is important. Ayat 8 itu penting He sekali. will convict the world concerning sin. Ia akan menginsafkan dunia akan dosa. Dosa. It doesn't say dosa, dosa. Ya, dosa. It says dosa. Yes. It says dosa. Dikatakan dosa, It doesn't say dosa, dosa. bukan dosa-dosa. It says dosa. Bukan jamak, tapi Same satu in the dosa. In the Chinese Bible, Dalam Alkitab Cina, in the English Bible, dalam Alkitab bahasa in Inggris, the French Bible, dalam bahasa Prancis, it doesn't say dosa, dosa. tidak dikatakan dosa-dosa. It says dosa. Dikatakan satu dosa. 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 So it's one sin. Jadi satu dosa. It's not talking about plural. Dia tidak bicara hal yang He jamak. will convict the world of sin. Dia akan menginsafkan dunia akan dosa. Which sin is it? Dosa yang mana? Is it murder? Apakah pembunuhan? Idolatry? Apakah penyembahan berhala? Well, what sin could it be? Kata dosa-dosa apa itu? Because remember, Jesus took the sins. So dikatakan Yesus pikul segala dosa. He took the sins of Indonesia. Dia pikul dosanya Indonesia. So when the Holy Spirit has come, Jadi ketika Roh Kudus datang, which sin dia dengan dosa. is he convicting Indonesia about? Dia dosa yang mana yang dia insafkan Indonesia? Don't believe Peter Youngren. Jangan percaya Peter Youngren. Believe Jesus. Percayalah Yesus. Look at verse 9. Perhatikan ayat 9. Look at verse 9. Ayat 9. Jesus answers our question. Yesus menjawab pertanyaan kita. He says of sin Dikatakan dosa because they believe not on me. akan dosa karena mereka tetap tidak percaya kepadaku. So what's the sin? Jadi dosa itu apa? Not believing on Jesus. Tidak percaya pada Yesus. That's the sin. Itulah dosa. So the Holy Spirit Jadi Roh Kudus is telling Indonesia, memberitahu Indonesia, believe on Jesus. percayalah kepada Believe Yesus. on Jesus. Percayalah kepada Yesus. Believe on Jesus. Percayalah kepada Yesus. It doesn't say when the Holy Spirit is Tidak come, dikatakan ketika Roh Kudus datang, He will tell you about all of your sins. dia akan beritahu semua dosa-dosa. He will tell you all the bad you've done. Dia beritahu semua perkara buruk yang kau No, lakukan. it says He'll convict you of dosa, Tapi dia katakan dia menginsafkan akan dosa. not believing in Jesus. Tidak percaya pada Yesus. So that's what we are doing. Itulah yang kita lakukan. So when Paul came to Corinth, Jadi ketika Paulus ke he Korintus, didn't preach about all the sins in dia tidak Corinth. khotbah tentang berbagai dosa. He goes, oh, there is prostitution. Oh, ada dosa prostitusi. There is idol temples. Ada kuil-kuil berhala. But Paul doesn't preach all the sins of Corinth. Paulus tidak bahas segala dosa di sana. I'm not here to preach all the sins of Manado. Saya ada di sini bukan bongkar semua dosa-dosa Manado. If I had to preach all the sins of Manado, Kalau saya datang khotbah bicara tentang I dosa-dosanya have to Manado, stay here for 10 years. harus 10 tahun saya tinggal di sini. It would take a long time Butuh waktu yang sangat to lama. preach all the sins of Karena Manado. bahas satu-satu So dosanya I'm Manado. glad I don't have to preach all the sins Jadi, of Manado. syukur kepada Tuhan saya tidak perlu bahas dosa-dosanya I'm like the Manado. Apostle Paul. Saya seperti Rasul He Paulus. didn't preach all the sins of Corinth. Dia tidak khotbahkan semua He dosa-dosanya says, when I Korintus. came to you in Corinth, Tapi dia katakan ketika saya datang kepadamu I ke only Korintus, preach one thing. saya hanya beritakan satu hal. Jesus Christ. Yesus Kristus. Jesus Christ. Yesus Kristus. And Him crucified. Dan dia yang disalibkan. I don't preach all the sins in Saya Manado. tidak bicara semua dosa I Manado. preach the Savior of Manado. Saya bicara tentang juru selamat Jesus Manado, Christ. Yesus I'm Kristus. not preaching the problem. Saya tidak bicara tentang I'm persoalan, preaching the solution. saya bicara tentang solusi. Okay? When Philip came to Samaria, Waktu Filipus datang ke Samaria, oh, there were many sins. banyak dosa di sana. They had witchcraft. Ada sihir. Witchcraft is a bad sin. Sihir itu dosa yang buruk. So what did Philip do? Apa yang dilakukan Filipus? Did he preach witchcraft? Apakah dia bicara tentang sihir? Did he say, I'm going to have a witchcraft seminar? Saya akan bahas seminar sihir.
Did he say, I'm going to walk around Samaria Atau saya akan keliling Samaria, and cast out the witchcraft spirit? usir semua roh-roh sihir perdukunan? Did he preach about all the witchcraft? Apakah dia khotbah tentang semua hal sihir perdukunan ini? I know you're thinking now. Saya pikir mungkin sekarang saudara lagi pikir. No. Tidak. It says Philip went down to Samaria Dikatakan Filipus ke Samaria and he preached dan Christ. dia bicara tentang He Kristus. preached Dia Christ bicara Kristus. because the Holy Spirit Sebab Roh Kudus has come to convince the world telah datang untuk menginsafkan dunia about Christ. akan Kristus. Hallelujah. Haleluya. So that we don't have to tell about all the sins. Jadi kita tidak perlu kasih tahu semua dosa. Oh, the Holy Spirit Oh, Roh Kudus, is showing me all the sins. dia tunjukkan segala dosa di sini. You don't need the Holy Spirit to show you all the sins. Saudara tidak perlu Roh Kudus kalau cuma mau kasih tahu dosa-dosanya orang. You can just read the newspaper Ya, baca saja surat kabar. and you'll find out some sins. Saudara temukan macam-macam saudara di sana. In Manado. Di Manado. You don't have to be a prophet Saudara tidak perlu jadi nabi to know that there are sins in Manado. untuk tahu ada dosa di Manado. And never did Jesus say, Ingat apa yang Yesus katakan. I'm sending you an helper. Aku mengutus engkau And seorang when the penolong. helper has come, Penolong itu datang, he will tell you all your sins. dia akan beritahu segala dosamu. No, he never said that. Tidak, dia tidak berkata He begitu. said, I'm sending you a Dia berkata, helper. aku mengutus seorang And penolong. he will tell you of me. Dan dia akan beritahu tentang He will aku. remind you of me. Dia akan ingatkan The tentang aku. Holy Spirit Roh Kudus is convicting us concerning Jesus. menginsafkan kita tentang Yesus. He is the one we preach. Dialah yang kita khotbahkan. Would you like to work with the Holy Spirit? Maukah saudara bekerja bersama Roh Kudus? Amen. You know, Amen. this lady came to me. Ada seorang perempuan datang She kepada said, saya. oh, Pastor Peter, Dia berkata, pendeta Petrus, pray for my son. Peter, berdoalah buat anakku. He has drug problem. Dia punya masalah dengan narkoba. Pray about the drugs. Berdoa tentang narkoba. Pray against the drugs. Berdoa untuk menentang She was narkoba. talking and Dia talking. bicara terus-terus. So I said, oh, wait a Dan moment, saya berkata, Mama. tunggu sebentar. Your son doesn't really have a drug problem. Anakmu sebenarnya tidak punya masalah, bukan masalah That's only narkoba. the symptom. Itu hanya gejala. Oh, no, she says he has drug Berkata, problem. tidak, dia punya masalah I narkoba. said, wait, Mama. Saya katakan, tunggu. Your son has a Jesus problem. Mamamu punya masalah Yesus. He doesn't have a drug Dia problem. tidak punya masalah He narkoba. has a Jesus Dia problem. punya masalah And if Yesus. your son discovers Dan Jesus, kalau anakmu menemukan the Yesus, drug problem will leave. narkobanya akan lenyap. So I'm not praying about the Jadi drugs. saya tidak akan bicara soal I narkobanya. pray the Holy Spirit will reveal Saya Jesus. bicara Roh Kudus akan menyatakan Yesus. Jesus is the answer. Yesus adalah We jawabannya. must work with the Holy Spirit. Kita harus bekerja bersama Roh Kudus. Sometimes, you know, very nice Christians, Terkadang orang Kristen yang they manis get together in a circle. sama-sama bikin lingkaran. Say, oh, Holy Spirit, Oh, Roh Kudus, show us all our sins. tunjukkan segala dosa-dosa kami. You don't need the Holy Spirit to show you your sins. Saudara tidak butuh Roh Kudus untuk kalau cuma mau tunjukkan dosa-dosa. You already know your sins. Saudara sudah tahu dosamu apa. Don't act so holy. Iya, tidak usah bertingkah seakan-akan saudara sudah kudus. Holy Spirit, Oh, Roh Kudus, show me my sins. tunjukkan dosa-dosaku. If you sinned, Kalau saudara punya you dosa, already know it. saudara sudah tahu. You already know it. Saudara sudah tahu. Don't be a hypocrite. Jangan jadi orang munafik. You already know it. Saudara sudah And the tahu. Holy Spirit is not going to show you your Dan sins. Roh Kudus tidak perlu tunjukkan dosamu. Your own conscience will show you your Hati sin. nuranimu sendiri sudah kasih tahu. But the Holy Spirit Tapi Roh will Kudus show you akan Jesus. tunjukkan Yesus. Hallelujah. So when you're there, Jadi waktu kalian di sana, oh, I feel so bad. saya merasa sangat buruk. Oh, I feel bad in my Saya conscience. merasa buruk hati nurani saya. And the Holy Spirit will say, Dan Roh Kudus akan berkata, but you have Jesus. engkau punya Yesus. Jesus is your righteousness. Yesus adalah kebenaranmu. All is not lost. Oh, kamu tidak You terhilang. can run to Jesus. Kamu bisa kembali kepada The Yesus. Holy Spirit will convict about Roh Jesus. Kudus akan insafkan engkau kepada Yesus. Hallelujah. Haleluya. Have you noticed when I'm preaching last night? Apakah saudara perhatikan yang saya khotbahkan tadi When I malam? preached tonight? Tadi malam dan sebentar malam. I'm not an angry preacher. Saya bukan pengkhotbah yang suka marah-marah. I tell you, you know, Saya kasih tahu ya. some preachers are very angry. Beberapa pengkhotbah suka marah-marah. Of course, if you believe God is angry, Ya, kalau saudara percaya Tuhan juga suka you marah-marah, should be angry also. harusnya juga saudara menjadi pengkhotbah yang But suka if you marah-marah. believe God is Tapi smiling, kalau saudara percaya Tuhan suka senyum, you can smile also. saudara juga bisa senyum. You can smile. Saudara juga bisa You senyum. know, too many preachers are too sad. Terlalu banyak saudara pengkhotbah itu dua They sisi. look angry. Mereka suka kelihatan marah. Like this. Wow. You can tell.
Saudara bisa lihat. I sometimes see on television. Kadang-kadang saya lihat di televisi. Wah. I don't even understand the language. Saya bahkan tidak paham lagi I orang think ngomong that apa. must be a preacher. Oh, itu mungkin gaya Because pengkhotbahnya. he sounds so angry. Karena kelihatannya suka marah-marah. But you see, God is smiling. Ya, saudara, Tuhan itu suka So senyum. I don't say, I tell you, Manado, Saya kasih tahu ya Manado, you better deal with your sins. sebaiknya kamu berurusan dengan dosa-dosamu. That's not the gospel. Itu bukan Injil, That's a lie. itu bohong, saudara. If people could deal with their sin, Kalau orang bisa berurusan dengan dosanya, they wouldn't need Jesus. mereka tidak butuh Yesus. The gospel is not to deal with your sin. Injil bukan supaya saudara bisa berurusan The dengan dosa. gospel is that somebody else Injil bicara tentang seseorang yang lain dealt with your sins yang for you. berurusan dengan dosamu bagi He kamu. took your sin Dia pikul and now dosamu come to him. dan kau datang kepadanya. Deal with Jesus Christ. Berurusan dengan Yesus Kristus. Hallelujah. Haleluya. Let me read some Bible verses. Saya mau baca dulu beberapa ayat. John chapter 1. Yohanes 1, What does it say there? apa dikatakan di sana? Jesus, next day, Hari berikutnya, John the Baptist saw Jesus coming, Yohanes Pembaptis melihat Yesus datang and he said, Behold the Lamb of dan God dia berkata, lihatlah anak domba Allah who takes away the sin of the Pentecostals. yang mengambil alih dosa Pantekosta. Is that what it says? Apakah itu yang dikatakan? Takes away the sin of the Catholics. Mengambil alih dosa orang Katolik. Is that what it says? Apakah itu yang dikatakan? Takes away the sin of the world. Mengambil alih dosa dunia. Hallelujah. Haleluya. Of the world. Seluruh dunia. That's our Buddhist friends. Itu juga termasuk orang Buddha. That's our Hindu friends. Termasuk orang Hindu. This is the good Ini news. kabar baik. Let me look at another verse. Kita lihat ayat yang lain. Go to the epistle of 1 John. Kita lihat 1 Yohanes. 1 John chapter 2. 1 Yohanes pasal 2. Read it in the Bible. Baca dalam Alkitab. I don't want you to say Peter Youngren said this. Saya tidak mau saudara pikir hanya Peter I don't Youngren. want you to go from this seminar and says Peter Youngren Saya said. tidak ingin saudara keluar dari seminar berkata, oh Peter Youngren yang bilang. Forget what Peter Youngren said. Ini bukan yang dibilang I Peter want you to Youngren. go from this seminar Saya saudara keluar dari seminar and ini say God dan showed me berkata, Allah tunjukkan in pada His saya. Word. Itu firmannya. That's why I'm reading the Bible to Makanya you. saya baca Alkitab buat saudara. 1 John 2:1. 1 Yohanes 2 ayat 1. My little children, Anak-anakku, I'm writing these things so that you may not sin. hal-hal ini kutuliskan kepada kamu supaya kamu jangan berbuat dosa. Don't sin. Jangan berbuat dosa. You will hurt yourself. Kamu akan melukai dirimu You may sendiri. hurt other people. Kamu juga melukai orang He lain. says don't sin. Dikatakan jangan berbuat But dosa. if somebody sins, Tapi jika seorang berbuat dosa, could that happen in Manado? apakah itu terjadi di Manado? Could a child of God sin? Bisakah anak Tuhan juga berbuat dosa? Has it ever happened in Manado? Apakah itu pernah terjadi di Manado? You look so perfect. Saudara kelihatan sudah sempurna I'm semua. not sure. Saya kurang yakin. Has it ever happened in Apakah pernah Manado terjadi di Manado that seperti a ini? child of God sinned? Bahwa anak Tuhan juga berbuat I dosa? see some of you nodding. Nah, ada yang mengangguk-angguk. Let's read here. Ayo kita baca lagi. If anybody sins, Kalau ada yang berbuat dosa, the devil will eat you. iblis akan makan kamu. Is that what it says? Apakah itu yang dikatakan firman? If anybody sins, Jika seorang berbuat dosa, God will leave you. Tuhan akan tinggalkan kamu. Is that what it says? Apakah itu yang dikatakan? Says don't sin, Dikatakan jangan buat dosa, you'll hurt yourself. kamu akan melukai But dirimu. if you sin, Tapi kalau kamu buat dosa, we have an advocate with the Father, kita mempunyai seorang pengantara pada Bapa. Jesus the righteous. Yesus Kristus yang adil. Remember that. Say Ingat- that, the righteous. Ingat ini, Yesus Kristus yang adil. Say the righteous. Katakan yang adil. I want you to remember that Saya ingin saudara ingat ini. because I'll tell you 10 minutes from now. Karena 10 menit dari sekarang So I saya mau don't kasih have to tahu. read it again. Jadi Okay. tidak perlu saya baca lagi. So here it says, Jadi ini dikatakan, if you sin, kalau engkau berdosa, don't sin. jangan berbuat But dosa. if it happens, Tapi kalau itu you don't terjadi, want it to happen. Anda tidak mau itu You terjadi. want to serve Jesus. Saudara mau melayani You Yesus. don't want to sin. Saudara tidak mau buat dosa. God loves you. Tuhan mengasihi But saudara. if you sin, Tapi kalau saudara berbuat the dosa, devil doesn't take over. iblis tidak langsung ambil You alih. have an advocate with the Father, Jesus Christ. Saudara punya pengantara atau pembela di hadapan Bapa. Hallelujah. Haleluya. Verse 2. Ayat 2. And he himself is the propitiation, the mercy seat for our sins. Dan ia adalah pendamaian untuk segala dosa kita. But not only for ours, Dan bukan untuk dosa kita saja, but for all the Christians. tapi juga untuk semua orang Kristen. Is that what it says? Apakah itu yang dikatakan?
for all the good people, untuk semua orang-orang baik, for all the praying people. untuk semua orang-orang yang suka Is that berdoa. what it says? Apakah itu yang dikatakan? It says dunia. Dikatakan untuk dunia. Dunia Dunia is for the world. untuk seluruh Do you dunia. believe that? Saudara percaya? You have to tell the world. Saudara harus beritahu seluruh dunia. Preach it to the world. Beritakan ke seluruh Tell dunia. the world. Kasih tahu seluruh dunia. You know, yesterday our beautiful Muslim friends, Kemarin sahabat-sahabat kita orang muslim yang luar biasa, they were singing, mereka nyanyi. and Brother Valiant was beside me. Dan saudara Valen ada di samping I saya. said, what are they singing? Apa yang dorang nyanyi itu? They're singing, Allah forgive us. Oh, mereka nyanyiannya Allah ampunilah kami. Allah forgive us. Allah ampunilah kami. So I said to Pastor Valiant, Saya katakan kepada pendeta Valen, God has already answered their prayers. Tuhan sudah jawab doa mereka. They've already got prayer answered. They don't know it. Doa mereka sebenarnya sudah dijawab, They- cuma they mereka don't belum know. tahu. Some Christians don't know. Beberapa orang Kristen juga belum God tahu. has answered their prayer. Tuhan telah menjawab doa It's a mereka. good prayer. Itu doa yang baik. Allah forgive us. Allah ampunilah That's a kami. good prayer. Itu doa yang baik. God has answered it. Tuhan telah We must menjawabnya. tell Indonesia. Kita harus kasih tahu God Indonesia. has answered your Allah prayer telah menjawab by doamu. one sacrifice. Oh, dengan satu He korban. put away your sin. Dia singkirkan dosa-dosa. And when the lame man came down, Dan ketika dia datang, Jesus said, your sins are forgiven. Yesus berkata dosamu sudah diampuni. Haleluya. Haleluya. Okay, I'll give you more Bible. Banyak ayat yang bisa saya kasih 2 tahu. Corinthians chapter 5. 2 Korintus pasal 5. 2 Corinthians chapter 5. 2 Korintus pasal 5. Look in your own Bible. Perhatikan Alkitab saudara. Verse 18. Ayat 18. All these things are from God, Semuanya ini dari Allah who reconciled us to himself yang dengan perantaran Kristus telah mendamaikan kita dengan dirinya through Christ melalui and Kristus gave us the ministry of reconciliation. dan yang telah mempercayakan pelayanan pendamaian itu kepada Do kami. you believe that? Saudara percaya ini? Namely, verse 19, that God was in Christ. Ayat 19. Allah dalam Kristus. God was in Christ, Allah di dalam Kristus. reconciling the world to himself. Mendamaikan dunia dengan dirinya. Who does he reconcile? Siapa yang didamaikannya? The world. Dunia. The world to Dunia. himself. Dunia dengan dirinya. That means everybody. Artinya semua orang. He's reconciled the Dia world, mendamaikan dunia. not counting their Dengan trespasses tidak memperhitungkan pelanggaran mereka. against them. Dia He doesn't count their trespasses against them. tidak memperhitungkan pelanggaran mereka. And he has committed to us the word of reconciliation. Ia telah mempercayakan berita pendamaian itu And we kepada are the kami. ambassadors of Jadi Christ. kita ini adalah utusan-utusan Kristus. That's amazing. Itu dahsyat. Look at verse 19. Lihat ayat 19. It's amazing. Itu dahsyat. It says God does not count the world's trespasses. Dikatakan Allah tidak memperhitungkan pelanggaran seluruh dunia. Think about that. Pikirkan baik-baik. I know some preachers, they are counting all the trespasses. Saya tahu beberapa pengkhotbah suka memperhitungkan semua pelanggaran. God doesn't count them. Tuhan saja tidak hitung. That's amazing. Itu luar Put biasa. the verse up again. Taruh dulu itu Because ayat. I want people to see it in the Supaya Bible. Anda lihat baik-baik I ini. don't want you to say, oh, Peter Youngren is making Saya things tidak up. mau saudara bilang, oh No, Peter Youngren cuma this is buat-buat the itu. Bible. Ini This Alkitab. is in your Indonesian Ini Bible. ada di Alkitab Indonesia juga. God doesn't count Manado's sins against Manado. Allah tidak memperhitungkan pelanggaran Manado, menantang Manado. But through Jesus Christ, Tapi melalui Yesus He has Kristus, reconciled Manado. Ia telah memulihkan, And mendamaikan. we have the ministry. Dan kita menjadi, This is your ministry. ini menjadi pelayanan This is kita. every believer's ministry. Ini pelayanan semua orang We percaya. have the ministry of Kita reconciliation. punya pelayanan pendamaian. And the Holy Spirit is helping us. Dan Roh Kudus menolong kita. Listen, Manado. Dengar Manado. God has reconciled you. Allah telah mendamaikan engkau. God doesn't count your Allah sins. tidak memperhitungkan pelanggaran. Jesus put them away. Yesus yang singkirkan itu. Listen, Christians. Dengar orang Kristen. Listen, Buddhists. Dengar orang Buddha. Listen, Hindus. Dengar orang Hindu. Listen, Muslim. Dengar orang Muslim. Listen, Manado. Dengar Manado. Your sins have been put away. Dosamu telah Now disingkirkan. come to Jesus. Tapi datanglah pada Oh, Yesus. hallelujah. Haleluya. That's the message. Itu pesan. That's what the Holy Spirit does. Itu yang dilakukan Roh Kudus. Oh, this is wonderful. Ini luar biasa. Now, okay, let's go back to John 16. Kita balik lagi ke Yohanes What 16. does the Holy Spirit do? Apa yang dilakukan Roh Kudus? It says, he comes to convict of sin Dikatakan dia menginsafkan dunia akan dosa and of righteousness. dan akan kebenaran.
verse 10, ayat 10, and concerning righteousness, akan kebenaran, because I go to the Father, karena aku pergi kepada Bapa and you do not see me anymore. dan kamu tidak melihat aku lagi. So the Holy Spirit, leave the verse up there. Jadi tinggalkan ayat itu di sana. The Holy Spirit Roh Kudus is convicting the world menginsafkan dunia. that Jesus has gone to the Father. Oh, Yesus telah kembali kepada Bapa. Remember what I told you, 1 John chapter 2? Ingat saya sudah kasih tahu 1 Yohanes 2, If anybody sins, jika ada yang berbuat dosa, we have an advocate with the Father, kita punya pembela di hadapan Bapa, Jesus the righteous one. Yesus yang adil. The Holy Spirit is convicting. Roh Kudus menginsafkan. It doesn't say that the Holy Spirit convicts about unrighteousness. Tidak dikatakan Roh Kudus menginsafkan akan ketidakbenaran. Doesn't say that. Tidak. Some preachers say that. Jadi ada pengkhotbah yang bilang the begitu. Holy Spirit is showing you your Oh, unrighteousness. Roh Kudus tunjukkan ketidakbenaranmu. But that's not what Jesus Tapi said. bukan itu yang He Yesus said katakan. the Holy Spirit Yesus katakan Roh will Kudus show you akan righteousness. tunjukkan Because kebenaran. Jesus has gone to the Father. Sebab Yesus telah kembali kepada Bapa And He is your advocate. dan Dia menjadi He is the pengantarmu. righteous not one. Dialah yang benar. Jesus is your righteousness. Yesus adalah kebenaranmu. Do you believe that? Apakah saudara percaya? Amin. Are you sure you believe that? Apakah saudara yakin benar-benar Are percaya? you sure you believe that? Apakah saudara sungguh-sungguh percaya? Hallelujah. Haleluya. How many believe you're just as righteous as Pastor Lenny? Berapa banyak yang percaya bahwa Anda jadi orang benar seperti pendeta Lenny benarnya ya? Raise Angkat your tangan, angkat tangan. All right. Some of you are not even sure about that. Ada yang kurang yakin di sini. How many believe you're just as righteous as Peter Youngren? Bagaimana ada yang percaya saudara kebenaran saudara sama seperti Peter Youngren? Oh, only a few of you. Nah, cuma sedikit yang So you percaya. don't believe this. Jadi saudara kurang How percaya. many believe you're as righteous as Jesus? Berapa banyak yang percaya kebenaran saudara sama seperti Yesus? Okay, now you raise your hand. sekarang Exactly, banyak exactly. angkatan. Persis. You say, come on, let's say it again. How many believe Sekali lagi. that you're just as righteous as Jesus? Berapa banyak yang percaya kebenaran saudara sama seperti Yesus? Well, then you are as righteous as Pastor Lenny. Berarti sama juga dengan And pendeta you are Lenny. as righteous as Peter Sama Youngren. juga seperti Peter Youngren. Because we are as righteous as Jesus. Karena kita sama-sama He kebenaran is seperti our Yesus. righteousness. Dialah kebenaran kita. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. You have become a new creation. Saudara jadi ciptaan yang baru. This is real. Ini nyata. It's not a fantasy. Ini bukan fantasi. You see, Christ is in you. Saudara, Kristus dalam saudara. Some people say like this. Ada yang katakan Well, begini. you know, Waduh. I'm so bad. Saya terlalu buruk. But you know, I'm clothed in Jesus. Tapi saya memakai jubah Yesus. I'm surrounded by Jesus. Saya dikelilingi oleh Do Yesus. you think God is playing games? Apakah saudara pikir Tuhan suka main game? They say, oh, when God sees me, Oh, waktu Tuhan melihat saya, He sees Jesus. Dia melihat Yesus. No. Tidak begitu. When God sees you, He sees you. Waktu Tuhan melihat saudara, yang dilihat adalah saudara. People say, oh, when God sees me, Ada yang bilang kalau Tuhan lihat saya, He sees Jesus. Dia melihat You Yesus. think God's playing games? Apakah saudara pikir Tuhan lagi He's main looking at game? you. Dia bicara kepada saudara. Oh, I pretend it's not His Oh, deal. saya Oh, berpura-pura I just itu bukan pretend- I kamu. just pretend it's Jesus. Saya berpura-pura itu seakan-akan Oh, Yesus. No, I can't see Oh, His saya deal. tidak bisa lihat. Is that what God does? Apakah begitu cara So Tuhan it's just melihat? a game? Apakah ini game? It's just a religious game? Apakah ini permainan agama? God is pretending He doesn't see Tuhan you? berpura-pura dia tidak melihat Oh, saudara. my friend, the gospel is greater. Saudara tahu Injil itu lebih When dahsyat. God sees you, Waktu Tuhan melihat He saudara, sees you. Dia melihat saudara. And Jesus is in you, Dan Yesus di dalam but He saudara. sees you. Tapi yang dia lihat He saudara. has made you righteous. Dan Dia menjadikan In kau benar. spite of your failures, Dia terserah in pelanggaranmu spite apa. of your doubts, Terserah apa you have keraguanmu. become Saudara menjadi the righteousness of God. orang benar di dalam Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Oh, are you happy about that? Apakah saudara suka cita mendengar ini? So the Holy Spirit Jadi Roh Kudus convicts you. It menginsafkan. says in Romans 5:17 Roma 5 ayat 17. that we reign in life. Dikatakan kita berkuasa dalam hidup How ini. many want to reign in life? Berapa banyak yang mau memiliki kuasa dalam hidup You ini? wanna reign in Lambaikan tangan saudara. We reign in life Kita berkuasa dalam hidup ini. through the abundance of grace Oleh kelimpahan kasih and karunia. through the gift of Dan righteousness. oleh karunia kebenaran. The abundance of grace Kita memiliki kelimpahan and kasih the karunia. gift of Dan righteousness. anugerah kebenaran. That's how you reign in life. Begitu cara saudara berkuasa dalam You hidup don't ini. reign in life Saudara tidak berkuasa dalam
dalam hidup by ini, someone scaring you, oleh karena ada yang menatap but saudara by telling you, dan memberitahu you are the righteousness of kamu God adalah orang benar dalam Tuhan in Jesus Christ. di dalam Yesus Kristus. Hallelujah. Haleluya. Abundance of grace. Ada kelimpahan kasih karunia. This is what the Holy Spirit is doing. Ini yang dilakukan Roh Kudus. Hallelujah. Haleluya. We have good news. Kita punya kabar baik. We have good news. Kita punya kabar baik. Then it said, Lalu dikatakan, the Holy Spirit will convict of judgment. Roh Kudus akan menginsafkan akan penghakiman. Which judgment? Penghakiman apa? Verse 11. Ayat 11. John 16:11. Yohanes 16 ayat 11. Concerning judgment, Akan penghakiman because the ruler of this world karena penguasa dunia ini has been judged. telah dihukum. So that's the judgment. Itulah penghakiman. The Holy Spirit Roh Kudus is busy in Indonesia, sibuk bekerja di Indonesia, convicting Indonesians menginsafkan Indonesia that the ruler of this world, bahwa penguasa which dunia is ini, Satan the yaitu devil, iblis setan, he has been judged. dia telah Hallelujah. dihakimi. That's what the Holy Spirit is doing. Itu yang dilakukan Roh Kudus. He's convicting of that. Dia menginsafkan kita. But some people have a very big devil. Tapi banyak orang punya gambaran beda. The devil is defeated. Oh, iblis sudah dikalahkan. Oh, the Holy Spirit Oh, Roh Kudus, showed me all the demons. tunjukkan saya roh-roh jahat yang ada di sini. No, the Holy Spirit doesn't show you the Nah, demons. Roh Kudus kerjanya bukan tunjukkan roh-roh He jahat. shows you that the devil is Dia defeated. tunjukkan bahwa iblis sudah dikalahkan. Now, look at Peter Youngren. Saudara lihat ini Peter I Youngren. can speak about this with some experience. Saya bisa bicara dari pengalaman I saya. have seen many truly demonized people set free. Saya sudah melihat banyak orang kerasukan setan dimerdekakan. You can see on YouTube one man, Saudara bisa lihat di YouTube, for 7 years he crawled like a dog. 7 tahun ada seseorang selama 7 tahun dia They tried to berguling-guling. tie him with ropes. Dia merayap kayak anjing, saudara, And he would break diikat. them. Dia harus diikat, bahkan dia hancurkan itu Sometimes he would be ikatannya. naked, Kadang-kadang dia telanjang, sometimes with dirty clothes. kadang-kadang bajunya kotor sekali. And he came to our festival. Dan dia datang ke festival He kami. waited all day Dia sepanjang hari di like a sana. dog in the back. Seperti anjing dia diikat di belakang. Nobody would talk to him. Tidak ada yang mau bicara kepadanya. So I've had experience. Jadi saya punya I pengalaman. understand the reality of Saya- demon power. Saya mengerti bagaimana kuasa iblis I'm itu. not speaking of something I don't know anything Saya about. tidak bicara tentang sesuatu yang saya tidak pahami. And so you can see his story on YouTube. Saudara bisa lihat ada di YouTube kisah itu. That while I was praying and preaching, Malam itu saya berdoa dan I berkhotbah. saw this body thrown up in the air. Saya lihat tubuhnya terlempar ke udara. And I heard a big scream. Dan ada jeritan yang besar. And he fell down again on the Dan dia ground. jatuh lagi di tanah. And there were journalists took pictures when Dan he was ada, thrown up. ada wartawan yang foto waktu dia And the terangkat. people were screaming. Dan orang-orang menjerit. But I continue to preach. Tapi saya terus khotbah. I don't stop for demons. Saya tidak berhenti karena gangguan I iblis. don't stop preaching because of a demon. Saya tidak berhenti khotbah I karena ada preach setan. over them. Saya berkhotbah So mengatasinya. I just kept preaching. Jadi saya terus khotbah saja. And about 20 minutes later, 20 menit I kemudian, say, let's find out what's happened. saya katakan, ayo cari tahu apa yang And terjadi. here comes this man. Dan muncullah orang itu. And the people are screaming, Dan orang-orang menjerit. that's the monkey man. Oh, itu adalah setan siluman monyet. That's the monkey man. Itu siluman I monyet. said, what are they saying? Lalu saya kata, apa yang They dikatakannya? call him the monkey Dia man. disebut siluman He's monyet. been like a dog. Dia bergaya He kayak anjing. comes up on the platform Dia maju di and panggung. he says, I saw a great light. Dan dia berkata, saya melihat terang yang And I besar. heard a voice say to me, Dan saya mendengar suara berkata pada saya, I am Jesus Christ. aku adalah Yesus And Kristus. you are no longer monkey Dan kamu man. bukan lagi siluman You monyet. shall receive a new Kamu name. punya nama baru. And Jesus set him free. Dan Yesus And bebaskan dia. today he's a preacher of the gospel. Hari ini dia adalah pembicara Injil. So I just tell that story so you know Jadi saya ceritakan kisah ini supaya I saudara am not a tahu. novice. Saya bukan hanya berbual. But now you see, so I've dealt with these things. Saya berurusan dengan hal begini juga. But so many Christians, Tapi banyak orang Kristen. they have such revelations of the devil. Mereka bawa pewahyuan setan-setan. And the Holy Spirit is not giving you revelations of the devil. Saudara, Roh Kudus tidak kasih saudara pewahyuan tentang The setan-setan. Holy Spirit says Roh Kudus berkata that the devil has been defeated. bahwa iblis telah dikalahkan. Hallelujah. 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 Haleluya. You believe that? Saudara percaya Let me ini? give you a few verses. Waktu saya kasih ayat-ayat lain. Hebrews 2:14. Ibrani 2 ayat 14. Jesus brought the devil to nothing. Iblis melucuti iblis. Hebrews 2:14. Yesus melucuti iblis ya.
Jesus brought the devil to nothing. Ibrani 2 ayat 14, dia memusnahkan dia. Hallelujah. Haleluya. Colossians 2:15. Kolose 2 ayat 15. Jesus triumphed over principalities and powers. Yesus menang atas setiap penguasa dan And he made pemerintah-pemerintah. a show of them openly. Dan dia menjadikan mereka tontonan umum. Matthew 28:18. Matius 28 ayat 18. Jesus says, all authority Yesus berkata, segala kuasa has been given to me telah diberikan in heaven kepadaku. and on earth. Di sorga dan di bumi. How much authority? Berapa besar kuasanya? How much authority? Berapa besar kuasanya? How many percent of Berapa authority? persen kuasanya? All belongs to Jesus. Semua kuasa adalah milik Yesus. So if Jesus has 100%, Yesus punya 100%. how many percent does the devil have? Berapa banyak persen yang dimiliki iblis? 0. 0. 0%. Zero. Oh, you see, sometimes people make the devil so big. Kadang-kadang kita yang bikin iblis kayaknya dia besar. But the Holy Spirit is saying, Tapi Roh Kudus berkata, the devil has been defeated. iblis sudah dikalahkan. Hallelujah. Haleluya. So I'll tell you some stories. Saya mau kasih lagi I'll cerita. tell you some stories. Saya mau ceritakan I kesaksian. was preaching in Australia, Satu kali saya khotbah di Australia, in Brisbane, di Brisbane, and there was a pastor's convention there. di konferensi pendeta-pendeta. It was like a denomination there had invited me. Seperti ada satu denominasi tertentu yang undang And there saya. was an Australian missionary. Dan ada seorang misionari Australia. And all week, Dan sepanjang minggu, he's sending a message. I want to see you, Peter dia Young. kirim pesan ke saya mau ketemu Pak Peter Oh, Yongren. I need to see you. Saya mau ketemu. So I was tired. Lalu saya sudah agak capek. Finally, okay, come for Saya bilang, breakfast. oke, datanglah makan pagi So bersama. this Australian missionary, Misionari Australia. he has a big briefcase. Dia bawa koper besar. And he takes out all his notes. Dia keluarkan semua catatannya. And he wanted me to talk to him. Dan dia mau saya bicara kepadanya. But he talks all the time himself. Tapi dia terus yang bicara. He says talking and talking and talking. Bicara. He said, I'm a missionary to Dia bilang, Mozambique. saya misionari di Mosambik. And the Lord has given me a plan Tuhan kasih saya rencana. how to reach Mozambique. Bagaimana menjangkau And I must Mosambik. tell you Dan about saya it. harus kasih tahu ini And pada I'm just kamu. drinking my coffee. Saya sambil minum kopi saya. I'm just looking straight ahead. Saya pandang dia ke depan. So he shows me, Dia tunjukkan. God has given us a plan. Tuhan kasih kita rencana. He said, first, Yang pertama, we must discover all the demons. kita harus cari tahu setan-setan teritorialnya. Oh, I said, oh. So he shows me a map of Mozambique. Dia tunjukkan peta He Mozambik. said, oh, we've discovered a few of them. Kita temukan beberapa dari mereka. We've been working for 2 years Sudah 2 tahun kita to lakukan. discover the demons. Cari tahu roh-roh But we teritorial. have many more to discover. Banyak lagi yang belum kita tahu. So I said, this is going to take a long Bilang, wah time. ini butuh waktu lama sekali. You have to discover the demons. Harus cari tahu semua dulu setan-setan. Where is this in the book of Acts? Di mana ini di kisah para Is rasul? this what Philip and Paul did? Apakah ini yang dilakukan Filipus dan And I Paulus? said, okay. I said, once, but I was just being quiet. Tapi saya diam-diam saja. So I Sudah. said, once you discover all the demons, Dia berkata, ketika kamu sudah temukan semua setannya, what are you going to do then? apa yang akan kamu lakukan Oh, so setannya? then we're going to drive them out. Oh, nanti kita usir mereka. Oh, I said, Oh, begitu. And after you drive them out, Jadi kalau usir, what are you going to do then? apa yang kamu akan lakukan? Then we're going to establish prayer centers Lalu kita akan berdirikan pusat-pusat doa to keep the demons out. supaya roh-roh jahat tidak balik lagi. You see, this is a very complicated plan. Wah, ini rencananya terlalu complicated, terlalu Is this what rumit. Jesus did? Apakah ini yang dilakukan First, Yesus? you must discover the Yang demons. pertama cari tahu dulu Then you setannya, drive them out. baru usir And setannya, then you keep them out. baru jaga So I supaya said- orangnya tidak balik I lagi. said, you've been working for 2 years. Oh, so 2 tahun And lakukan you ini only found a few dan demons. baru dapat sedikit This setan. is going to take many Nah, ini years. butuh So I bertahun-tahun. said, after you have all the prayer centers, Sesudah punya semua pusat doa, what are you going to do then? apa yang akan kamu lakukan? So then we're going to preach the gospel. Baru kita beritakan Injil. So I said, well, Lalu saya bilang, by that time, half of Mozambique will be dead pada saat itu setengah penduduk Mosambik so mati before you get to preach the gospel. sebelum kamu beritakan Injil. They will be dead and gone. Ya, mereka sudah mati dan Oh, this lenyap. is God showed me. Oh, ini yang Tuhan No, tunjukkan pada it was saya. not God who Itu showed bukan him. Tuhan, saya bilang. He invented it himself. Dia bikin-bikin People say, sendiri. oh, I prayed, I fasted, I did Oh, this. saya and God-" doa puasa, saya lakukan ini itu. I don't want
want to hear about it. Saya tidak mau dengar If itu. it's not in the book of Kalau Acts, tidak ada di Kisah Para if Rasul, Jesus didn't do it, kalau Yesus pun tidak lakukan itu, if Paul didn't do kalau it, Paulus pun tidak I lakukan don't want to itu, hear about it. saya tidak mau dengar yang I don't begitu. care if you fasted for 100 days. Saya tidak peduli entah kamu sudah puasa 100 I hari don't care kah, how many visions you saw. atau berapa banyak penglihatan yang If kamu it's terima. not in Jesus and the apostles, Kalau tidak dilakukan Yesus dan para rasul, I don't want it. saya tidak butuh. I don't want it. Saya tidak mau. Because we preach Jesus Karena Christ. kita beritakan Yesus Kristus. Hallelujah. Haleluya. You know, in some countries, Sudah tahu di beberapa negara, maybe not in Indonesia, I don't think in mungkin Indonesia, bukan di Indonesia, ya, some other country, di negara lain. every Sunday, Setiap hari Minggu, they spend half an hour mereka habiskan setengah jam to cast the devil out of the church. untuk usir setan dari dalam gereja. Can you imagine? Bisa saudara bayangkan, Before they can start preaching or singing worship, sebelum mulai pujian they penyembahan, have to drive the devil out of the church usir dulu semua setan-setan dari gereja. Sunday morning, Hari Minggu pagi. but then they have Sunday evening service, Lalu ada Minggu malam. and they have to drive him out again. Usir lagi Minggu malam. So the people realize Jadi orang-orang akhirnya berpikir, the devil is very powerful. oh ternyata iblisnya terlalu Our kuat. pastor drives the devil out in the morning, Karena pagi-pagi sudah diusir pendeta kita then our setan. pastor goes for lunch, Lalu pendeta kita and pergi the makan devil siang, comes back to church. iblisnya balik lagi dalam gereja. So he must be very powerful. Jadi kayaknya iblis Our terlalu kuat. pastor must be very weak. Pendeta kita kayaknya lemah He ini. has to do this every day. Karena tiap hari harus begitu So terus. maybe the devils live on our platform. Jadi mungkin iblis yang berkuasa di As soon panggung as ini. we turn our back Karena ketika kita and we berbalik, go for a little fruit, kita pergi istirahat makan buah sedikit, they come back in. iblis balik lagi di sini. This makes the people think the devil is very Makanya big. jemaat pikir, wah iblis kayaknya Oh, terlalu the devil besar. must be so powerful. Pasti iblis terlalu kuat. And if the pastor has to cast the devil out of the church, Karena kalau pendeta harus terus usir setan dari then gereja, I must cast the devil out of my house. saya juga harus usir setan dari rumah saya. And after some time, Sesudah itu, all the people can think about semua orang di pikirannya is devil, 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 adalah devil. iblis, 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 They iblis. don't see Jesus Mereka tidak anymore. lihat Yesus lagi. They just say, oh, the Holy Spirit is showing me the devil. Mereka cuma berkata, Roh Kudus tunjukkan saya iblis. Oh, the Holy Spirit is showing me the devil. Roh Kudus tunjukkan saya iblis. Did Jesus say that? Apa Yesus berkata I begitu? will send you a helper Aku akan mengirimkan penolong that bagimu. will show you the devil. Dia akan tunjukkan iblis No, padamu. I'll send you a helper Saya mengirimkan penolong. that will remind you of me. Mereka insafkan tentang Oh, aku. come on, people. Ayo umat Tuhan. I and now, yes, there are demons. Ada memang iblis. The demon world is real. Iblis itu But nyata. the Holy Spirit is saying Tapi Roh Kudus berkata to Indonesia, kepada Indonesia, the devil has been defeated. iblis telah dikalahkan. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Don't forget it. Jangan lupa. Don't forget. Jangan You know, lupa. When I was many years ago, Bertahun-tahun lalu, I didn't understand all these things. saya belum mengerti But semuanya ini. God was working with me. Tapi Tuhan juga bekerja So I melalui was saya. preaching in another country. Jadi saya waktu itu khotbah di satu Not negara. the same as the monkey man, but in a whole other country. Bukan di negara yang ada siluman monyet, negara And lain. they had monkey temples. Itu ada kuil monyet. They actually worship monkeys. Ya, mereka sembah monyet, So dewa when monyet. I was preaching on a Monday night, Jadi waktu saya khotbah hari it was a crowd like last night, Senin malam seperti tadi malam, and I could see in the back saya lihat di belakang a man starts behaving like a monkey. ada orang mulai bertingkah seperti He monyet. looks like a chimpanzee, Ya, seperti simpanse. and he has a nice suit. Dia punya baju He looks bagus, like a businessman, dia kayak but pengusaha, he's acting like a tapi monkey. tingkahnya kayak monyet. And he's coming towards me, Lalu dia menuju saya, and he's screaming. dia menjerit. So I said to the Saya translator, katakan kepada penerjemahnya, what's he screaming? apa yang dia jeritkan? He says, he's talking to you. Oh, dia bicara kepadamu. He says, you are a thief. Dia berkata, kamu pencuri. You come to steal my people. Kamu datang untuk mencuri orang-orang. These people belong to me. Orang-orang itu adalah milikku. So he's screaming to me Lalu like dia that. menjerit kepada saya And seperti itu. I got a little bit afraid. Saya agak takut sedikit. I thought, where are the ushers to Saya pikir, protect me? mana ini asyir-asyir ini? I need my ushers, my security Saya team. butuh keamanan, security. And so he comes closer. Karena dia sudah But semakin he was a dekat. small man, skinny man. Orangnya kecil kurus. And there were some ushers. Dan ada And aser-aser he lain. throws them on the ground. Dan aser-aser cuma dibanting sama They dia. were like nothing to him. Jadi kayak tidak ada apa-apanya nih aser. And for about 1 minute,
Jadi I seketika itu, forgot Jesus. saya lupa tentang And I'm Yesus. thinking, ushers. Lalu saya pikir tentang Asyir. Asyir. See, I forgot Jesus. Saya lupa tentang As Yesus. long as I forgot Jesus, Waktu saya lupa this Yesus, man is very powerful. orang itu kuat sekali ya. And then he comes up on my left-hand Dan dia side. menaik dari sebelah kiri. He's coming up the Dia stairs. naik ke panggung. And nobody seems to Tidak stop. ada yang bisa hentikan And dia. I'm thinking he's coming here. Lalu saya lihat dia sudah I datang. got 10 seconds. Saya punya hanya 10 detik. Then I remember Lalu Jesus. saya ingat tentang Yesus. And I said, Saya katakan, in the name of saya katakan Jesus, dalam nama Yesus, stop! stop. And he stopped. Dia stop, berhenti. And he just fell down. Langsung rubuh, saudara. And he was lying there. Lalu dia rubuh di sana. Like a gray suit. Wait. He was lying there in a gray suit. Dia rebah di situ di So tanah. I continued to preach. Saya terus khotbah. We prayed for the sick. Kita doakan orang sakit. We invited people to come to Kita Christ. undang orang-orang datang kepada Kristus. Maybe for 1.5 hours. Sekitar 1,5 jam. He's still over there. Dia masih tidur di situ. He's been lying there the whole Dia time. berabah di situ. People are walking over him. Orang jalan dia melangkahi saja He's dia. just lying there. Dia tidur So terus. then I got thinking, Lalu saya berpikir, did he die? apakah dia sudah mati? We don't want people to die. Kita tidak mau orang mati di sini. Then the newspaper will say a man died. Lalu surat kabar nanti muncul berita ada orang mati. This would be bad publicity. Ini pasti buruk I'm sekali thinking, kesaksian. I hope he didn't die. Saya harap dia tidak So mati. I went over there Lalu saya ke situ, and I kind of leaned over saya menunduk, and I'm looking at him saya lihat dia, and he kind of rolls over dia kayak mau bangkit. and he says in his language, Dia berkata dalam bahasanya, I need Jesus. saya butuh Yesus. So the reason I tell the story Alasan is kenapa saya ceritakan ini, I forgot Jesus. saya lupa tentang Yesus. I forgot to Saya lupa for about 1 minute. sekitar 1 menit. You can do a lot of damage in 1 minute. Saudara bisa lakukan banyak kerusakan dalam 1 Oh, menit. the ushers, let's sing a song. Usher mana ini? Ayo kita nyanyi kah? Apakah? Where is the musician? Mana pemain musiknya I ini? forgot Jesus. Saya lupa ada Yesus. When you forget Jesus, Kalau saudara lupa Yesus, when the deception comes, waktu penipuan masuk, the devil can have great power. iblis bisa So seakan-akan this punya is kuasa a yang besar. gospel revolution Jadi seminar. inilah seminar revolusi Injil. And I say, remember Dan Jesus. saya katakan ingat tentang Remember Yesus. Jesus. Ingat When Yesus. the Holy Spirit has come, Waktu Roh Kudus datang, He will convict the world Dia akan menginsafkan of dunia, judgment. akan penghakiman. Because the ruler of this world Karena has been penguasa judged. dunia ini telah dihukum. Oh, thank God. Terima kasih The Tuhan. devil has been defeated. Iblis telah dikalahkan. So don't have a big devil. Jadi jangan seakan-akan punya iblis besar. Have a big Jesus. Milikilah Yesus yang besar. Hallelujah. Haleluya. Oh, Haleluya. oh Jesus, you are so great. Yesus engkau luar biasa. You defeated powers and Engkau principalities. mengalahkan pemerintah dan You made a penguasa-penguasa. show of them openly. Engkau tunjukkan di depan umum. Oh, some preachers, they talk about the devil. Berapa pengkhotbah banyak bicara iblis lebih And banyak. people are so scared. People Dan are so orang scared. jadi ketakutan. And they're so afraid of everything. Mereka takut And semuanya. you lose your joy. Oh, kamu akan kehilangan But the Holy sukacita. Spirit says, Tapi Roh Kudus berkata, He's defeated. dia telah dikalahkan. He's under your feet. Dia telah dibawa telapak kaki. Hallelujah. Haleluya. You are triumphant. Engkau adalah pemenang. So the Holy Spirit is convicting you Jadi Roh Kudus meyakinkan saudara of sin. akan dosa. Believe on Jesus. Percayalah pada Yesus. He is your righteousness. Dialah kebenaranmu. We have a new covenant. Kita punya perjanjian yang baru. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Thank you, Jesus. Terima kasih, Yesus. So nothing is of me. Jadi bukan dari I'm saya. not trusting myself and my ability. Saya tidak percaya diri saya, kemampuan saya I sendiri. am trusting the Holy Spirit Yang saya percaya adalah Roh Kudus to show Jesus. untuk menyatakan Yesus. I'm not here to tell you that you don't have it. Saya tidak ada di sini, tidak datang ke sini untuk kasih tahu bahwa engkau tidak I'm here memilikinya. to show you what you have. Saya ada di sini untuk menunjukkan apa yang kau sudah punya. Don't believe all the foolishness. Jangan percaya semua Don't kebodohan. believe the traditions Jangan of man. percaya tradisi manusia. I was preaching, I tell you stories Saya now. kasih tahu Because kisah-kisah ini. sometimes you learn by stories. Karena kadang-kadang Anda lebih mudah belajar So I kalau was ada preaching kisah nyatanya. in Zaria, Nigeria. Satu kali di Nigeria, saya It's the khotbah. largest Islamic university Ada universitas Islam terbesar di sana, in Nigeria. di Nigeria. And we had an enormous crowd. Dan ada banyak orang The banyak datang. newspapers were writing about it. Surat kabar menulis tentang peristiwa itu. A bishop from southern Nigeria, Ada seorang hamba Tuhan, bishop dari Nigeria bagian selatan. he heard about it. Dia dengar tentang So he wanted to festival come and itu. see.
Jadi dia mau datang dan lihat. So he came one day Dia datang hari itu and he said to the committee, dan dia berkata kepada can panitia, I introduce Peter Youngren? bisa tidak saya yang memperkenalkan Peter He Youngren? wanted to say some 2-3 minutes of introduction. Dia mau kasih ya kata sambutan 2-3 menit. So the committee said, okay. Jadi panitia bilang oke. So he's talking. Jadi dia di situ. He's saying, oh, Dia bilang, oh, Dr. Peter Youngren Dr. Peter is a Youngren mighty man of God. adalah hamba Tuhan yang luar biasa. And I'm thinking he's talking about me. Saya pikir, oh dia bicara tentang saya ya. He says, oh, when Peter Youngren comes, Oh, waktu Peter Youngren datang, God is going to open heaven. Allah akan buka tingkap-tingkap sorga. Thinking, oh my. Saya berpikir, aduh. He says, when Peter Youngren comes, Dikatakan kalau Peter Youngren datang, God is going to rain miracles from heaven. Allah akan menghujani mujizat dari And sorga. I'm feeling very nervous. Saya jangan semakin gugup, saudara. He's talking about me. Karena dia bicara tentang saya. I'm supposed to do all of this. Harusnya saya lakukan That's a ini. lot of pressure on me. Itu tekanan yang terlalu besar buat But saya. I'm a nice person. Tapi saya orang yang So baik. I listen. Jadi saya dengar And then he was finished. dan dia selesai. So I took the microphone. Saya ambil mikrofon. I said, thank you, dear Saya Bishop. bilang, terima kasih Pak Bishop. I know you're being kind to me. Saya tahu kamu cuma sopan santun dengan But saya. I said, unfortunately, Tapi sayangnya God will not open heaven tonight. Allah tidak akan buka tingkap-tingkap sorga malam ini. People look so sad. Dia jadi sedih. I said, unfortunately, Sayangnya saya bilang, God will not open heaven Tuhan tonight. tidak akan buka tingkap sorga malam ini. It's too late for that. Terlambat sudah. Because heaven already opened. Karena surga sudah terbuka. Jesus Christ Yesus Kristus rose from the dead. bangkit dari antara And he orang mati. passed through the heavens. Dan dia melintasi He sorga. passed through the heavens. Dia melintasi And he sorga. made a new and living Dan way. dia sudah buka sendiri. And I said, unfortunately, Saya katakan sayangnya. God will not rain down miracles from heaven. Tuhan tidak akan curahkan hujan mujizat dari sorga. Because he has no more miracles in heaven. Karena tidak ada lagi mujizat tersisa di sorga. He sent them all Karena sudah dikirim semua. when he sent his only begotten Waktu dia son. kirim putra tunggalnya. When he sent Jesus, Waktu dia kirim he Yesus. sent all the miracles Dia sudah kirim semua and mujizat. all the forgiveness Dan semua and pengampunan. all the power Dan semua and kuasa. all the blessing. Dan semua So berkat. I'm not looking to heaven. Jadi saya tidak melihat ke I'm sorga. looking to Jesus. Saya melihat pada Yesus. He is everything. Dialah The segala-galanya. devil is under our feet. Iblis sudah di bawah telapak kaki Everything kita. is in him. Semuanya di dalam dia. Oh, praise God. Puji Tuhan. Something is happening today. Sesuatu sementara terjadi hari ini. There is a gospel revolution. Ada revolusi Injil. Indonesia needs the gospel. Indonesia butuh Injil. We must preach the gospel. Kita harus beritakan We Injil. must know the gospel. Kita harus tahu We must Injil. discover the Kita harus gospel. cari tahu Injil. Bring back the gospel. Kembalikan Injil. Thank you, Jesus. Terima kasih Yesus. Oh, hallelujah. Haleluya. Are you happy today? Apakah saudara suka cita hari I ini? can feel Saya look at bisa me, I'm rasakan itu. perspiring. Nah ini sudah keringatan saudara. This nice batik. Ya ini batiknya bagus. It's wet all the way to here. Tapi sudah basah sampai di sini. So I can still preach a little bit longer. Saya masih bisa khotbah It sedikit. can get wet all down to Nah, supaya here. basah sampai sini. Then I better finish and go Nah, back to the sebaiknya hotel. kalau sudah sampai sini saya Hey, you see, selesai saja I kembali give it hotel. everything to you. Karena saya sudah I berikan semua want you to kepada get a saudara. revelation. Saya sudah berikan I want pewahyuan you ini. to see it inside. Saya sudah melihat ini dari How dalam. big Jesus Christ is. Betapa besarnya Yesus Kristus This, itu. you see, Jesus never talked about Christianity. Saudara, Yesus tidak pernah bicara tentang kekristenan. He never talked about being a Christian. Dia tidak bicara tentang jadi orang Kristen. He talked about the gospel. Dia bicara tentang Injil. He says, go preach the Dia katakan gospel. pergi beritakanlah We must Injil. have a gospel Kita harus revolution. punya revolusi Injil. And we must not mix religion with the Dan gospel. kita jangan campur aduk agama dan A Injil. little bit of gospel, Sedikit a Injil, little bit of religion. sedikit agama. But we must preach fully, clearly, Jesus Tapi yang Christ. kita beritakan secara penuh, secara jelas adalah Yesus Kristus. Not Jesus plus something more, Bukan Yesus tambah yang lain. but 100%. Tapi 100%. It says in 1 Peter chapter 1 Dikatakan 1 Petrus pasal 1. that all the things Segala sesuatu that pertain to life yang
menghasilkan hidup and godliness. dan keilahian They belong to us dan kesalehan adalah milik through kita the knowledge of Jesus oleh Christ. pengetahuan akan Yesus Kristus. Did you hear that? Saudara dengar itu? Everything you need for life, Segala sesuatu yang saudara butuhkan dalam for hidup ini, prosperity, untuk kemakmuran, for increase, untuk peningkatan, everything you need for godliness, semua yang saudara butuhkan untuk hidup it is kesalehan, yours semuanya through the knowledge of Jesus. ada pada pengenalan akan So we Yesus. say, oh, I know Jesus. Nah, mungkin saudara kata, oh saya sudah kenal yeah. Yesus, I went to Sunday school. saya sudah ikut sekolah I know a minggu, little bit about Jesus. saya kan sudah kenal siapa Yesus. Some people, you see, the only thing they know, Ada orang he was born in Bethlehem. Ada orang yang mereka tahu tentang Yesus, oh dia Then lahir he di was in Bethlehem, Capernaum, oh dia ke Kapernaum, and then he was in oh Jericho. dia ke Yeriko. So I know about Jesus. Saya tahu ini semua And cerita then he went Yesus. to Oh Jerusalem. dia ke Yerusalem, And then he went to Bethany. oh dia ke Betani. That's not knowing about Jesus. Itu bukan kenal Yesus. That's like a photo album Itu bukan album foto. from 2,000 years ago. Oh dari 2000 tahun Oh, lalu. here is Jesus in Oh Yesus Bethlehem. di Bethlehem. Oh, here he is in Capernaum. Dia di Kapernaum. Look at that. He's Lihat. here with Mary and Oh di sini dia Martha. sama Maria dan Marta. It's a photo album. Itu album foto. And it's a wonderful photo album. Itu foto album yang It's luar Jesus biasa. 2,000 years ago. Ini Yesus 2000 tahun lalu. But Jesus 2,000 years ago, Tapi Yesus 2000 tahun how's lalu. that going to help you today? Bagaimana bisa menolong saudara You hari have ini? Jesus today. Saudara punya juga Yesus This hari is what it ini. means to know Christ. Ini maksudnya mengenal Is Kristus. to know Him inside of you. Yaitu mengenal dia di dalam hidup saudara. You know, when I became a believer, Saudara, waktu saya jadi orang percaya, first I learned to know Jesus in the Bible. pertama kali saya kenal Yesus dalam Alkitab. Then I knew Jesus in miracles. Lalu saya kenal Yesus melalui mujizat. Then I knew Jesus through other people. Lalu saya kenal Yesus melalui orang lain. I saw other people Saya melihat orang lain. and I thought they are full of Dan Jesus. saya pikir mereka hidupnya penuh But dengan then I Yesus. say like Paul, Lalu saya katakan seperti Paulus. God has revealed Tuhan telah menyatakan Jesus in me. Yesus di dalamku. Maybe you have seen Jesus in the Bible. Mungkin saudara sudah lihat Yesus dalam You Alkitab. have seen Jesus in a miracle. Saudara lihat Yesus dalam You mujizat. have seen Jesus in other people. Saudara lihat Yesus dalam hidup orang lain. But something is happening this week. Tapi minggu ini sesuatu You sementara have seen terjadi. Jesus in you. Saudara melihat Yesus di dalam He is in engkau. you. Dia ada di dalam engkau. Hallelujah. Haleluya. Oh, this is good news. Ini kabar baik. I want to talk about Indonesia for a moment. Saya mau bicara tentang Indonesia untuk sementara waktu. As we discover the gospel, Saat kita melihat Injil, maybe when we preach to Indonesia, mungkin waktu kita berkhotbah di Indonesia, maybe we didn't really preach the gospel. mungkin kita tidak benar-benar beritakan Injil. Maybe we were just condemning the people. Mungkin kita justru banyak menghakimi orang. We thought if we condemn them, Kita pikir kalau kita hakimi mereka, even though it says Jesus didn't come to condemn, sekalipun dikatakan Yesus datang bukan untuk menghakimi, but we said, I'm going to condemn them anyhow. tapi kita katakan saya tetap mau menghakimi. So maybe we have to think, Jadi kita harus how do pikirkan we lagi, preach the gospel? bagaimana cara kita beritakan Injil? How do we work with the Holy Spirit? Bagaimana kita bekerja bersama I Roh said Kudus? some of you are going to see a vision Saya today. katakan beberapa dari saudara akan melihat penglihatan hari ini. You know the famous story Saudara tahu kisah yang terkenal in Luke chapter 15 Lukas pasal 15 about the prodigal son. tentang anak yang hilang. Jesus was not teaching this to unbelievers. Yesus tidak mengajarkan ini kepada orang tidak He percaya. was not teaching to thieves and Dia prostitutes. tidak mengajarkan ini kepada para pencuri dan prostitusi. Jesus was talking to the leaders. Yesus bicara kepada para pemimpin. Luke chapter 15 Lukas 15. is a leadership lesson from Jesus. Ini adalah pelajaran leadership And he kepemimpinan. tells you know the story Dan dia beritahu kamu tahu kisah ini about the prodigal who went away. tentang anak yang hilang yang lari. He went to a far country. Dia lari ke negeri yang jauh. He lived with the pigs. Dia hidup dengan babi-babi. You know the story. Saudara tahu kisahnya. He's saying, Father, Dia berkata, Bapak, give me my money. berikan uang saya. I don't want to be with you. Saya tidak mau tinggal I want bersamamu. to go as far away as I Saya mau can. pergi sejauh mungkin. What did the father do? Apa yang dilakukan Bapak? Did he turn his back? Apakah Bapak berbalik dari dia? Did he say, if you leave me, Kalau kamu tinggalkan saya, I'll leave saya you? juga akan tinggalkan No, the kamu. father stood there watching. Tidak, Bapak itu tetap berdiri dan And mengawasi. Jesus says, that's Dan God. Yesus berkata, itulah Allah That's kita. God. Itulah Allah. And then the young boy got in trouble.
Dan anak bungsu itu So bermasalah. he is coming home. Dia mau pulang rumah. He is thinking, I'm going to tell my Dia father, berkatakan, saya mau kasih tahu bapak saya. I'm so bad. Saya sudah terlalu buruk. You see, that was nothing. Saudara lihat, tidak ada apa-apanya. Everybody knew the boy was Semua bad. tahu anak bungsu itu buruk. The whole village knew he was Seluruh bad. desa tahu dia berbuat He buruk. asked his daddy for money. Ayahnya dia mintakan uang. He's saying, Dad, I want you to be dead. Dia bilang, Pak, saya mau kamu mati saja. Give me the money now. Kasih warisan saya Everybody sekarang. knew that was bad. Semua tahu itu pasti tidak So baik. he's like, I'm going to tell father I've been bad. Dia katakan, saya mau kasih tahu bapak saya sudah berbuat tidak baik. That's not big at all. Itu bukan jadi And he persoalan. says, I'm going to tell daddy Saya akan kasih tahu ayah I saya. don't want to be a son. Saya tidak mau jadi anak lagi. I want to be a servant. Saya mau jadi budak He's saja. thinking like a religious Dia person. pikir kayak orang yang I'm gonna get a agamawi. job. Saya butuh I'm going pekerjaan. to pay back what I took. Saya mau tebus lagi apa yang saya sudah I'm going to ambil. make things right. Saya akan membuat segala sesuatu benar. And so then the younger son comes home. Lalu anak bungsu ini kembali ke Can rumah. you see the father Saudara bisa lihat bapaknya like a village patriarch from Indonesia, seperti seorang kepala desa di Indonesia. like the elder of the village? Seperti seorang penatua di He has desa. his robe on Dia ada di sana. and he sees the young boy coming. Dia memandang dari jauh anak bungsunya And datang. what does the father do? Dan apa yang ayahnya He lakukan? doesn't stand there dignified. Dia tidak berdiri saja dengan Okay, wibawanya. I'll wait for him. Oke, saya tunggu dia. Okay, let him come. Ayo, biar dia datang ke Let sini. him crawl. Biar dia merayap Let ke me sini. know how much he's going to Biar saya mau repent. cari tahu berapa Let pertobatannya him kepada come saya. crawling. Biar dia merayap kepada No, his saya. father, he had to pull up his mantle. Tidak, ayahnya bahkan angkat And jubahnya. he starts Dan dia running. mulai lari. Can you see the village patriarch? Bisa saudara lihat orang tua di His desa long itu. hair blowing in the Oh, wind. rambutnya yang panjang terhembus. And he's running to the Dan sun. dia lari ke anaknya. That's God. Itu Allah kita. That's God. Itu Allah kita. And Indonesia. Di Indonesia. And then when he comes to the son, Dan ketika dia datang ke anaknya. the son says, oh, Father, I've sinned. Anaknya berkata, Oh, saya sudah berdosa, I've been Pak. bad. Saya sudah berbuat The jahat. father doesn't answer it. Bapaknya tidak jawab. Instead, he hugs the son. Dia cuma peluk anaknya. He gives him hugs and kisses. Dia kasih pelukan dan ciuman. And Jesus says to the leaders, Dan Yesus berkata kepada para pemimpin di situ, that's God. itulah Allah. That's God. Itulah Allah. That's how God is. Begitu cara Allah. I say, well, he shouldn't give him hugs and Oh, kisses. harusnya kan dia tidak langsung memeluk. He should tell him, Harusnya kasih tahu dulu. I'm not going to receive you Saya tidak mau terima unless kamu. you are serious. Kecuali kamu You have to sungguh-sungguh. prove Kamu yourself. harus buktikan dulu dirimu. He just ignores his word. Dia abaikan semua hal seperti itu. Hugs and kisses. Dia langsung peluk dan cium. Say it, hugs and kisses. Katakan peluk dan cium. How do you say it? Peluk dan cium. Huh? Peluk dan cium. Baluk dan cium. Yes. Baluk dan cium. Yes. Everybody say it. Semua Baluk, katakan. Peluk baluk dan cium. dan cium. Baluk dan cium. That's God. Itulah Allah kita. Indonesia doesn't know that. Indonesia tidak tahu itu. Indonesia doesn't know that. Indonesia tidak tahu Our ini. Muslim friends don't know that. Teman-teman muslim kita tidak tahu They ini. think God is angry. Mereka pikir Tuhan They marah-marah. think like God is like an angry human boss. Mereka pikir Tuhan itu kayak bos yang suka marah-marah. But God is the Father, Tapi Tuhan adalah Bapa kita a God of hugs and kisses. yang suka memeluk dan mencium. Somebody Seseorang is going to tell Indonesia. akan beritahu Indonesia. Somebody's going to tell your friends. Seseorang akan beritahu temanmu. Oh, some of you are going to see a vision this morning. Pagi ini ada yang akan dapat penglihatan. And then he comes home Dan ketika dia pulang and he puts a ring on his finger dan taruh cincin and he di puts shoes tangannya, on his feet. pakaikan kasut di And there's a kaki, celebration. dan ada perayaan And then besar. comes the older brother. Dan datanglah anak And sulung. he's, the older brother, Anak sulung, saudara. Reverend Pastor, older brother. Reverend pastor anak sulung. He's from the Gereja of the Dia Pharisees. dari gereja orang Farisi. Gereja Phariseus. Gereja Farisi. He comes there Dia datang di situ and he says, who is dan this? berkata, siapa ini? He has lived bad. Dia sudah murtad. Do you know the father Sudah tahu Bapak never said that the young boy had Tidak. lived with prostitutes? tidak pernah bicara tentang dosa anak bungsu yang sudah The hidup young bersama boy never said prostitusi. it. The young boy never said it. Anak bungsu juga tidak pernah bahas It itu. was the older brother who said it. Anak sulungnya yang bahas. How did he know? Dari mana dia tahu?
Maybe he had some emails Mungkin dia dapat pesan ya from people in the faraway country. dari orang dari negeri yang The jauh. father never said, oh, you've been living bad. Bapaknya tidak pernah bahas, oh kamu sudah berbuat nakal ini. The son didn't say it. Anak bungsu juga tidak pernah The bilang. older brother. Tapi anak sulung, He said, well, itu I've dia. heard about you. Kita so dengar tentang anak. Well, I heard Nah about you. ini kita so dengar kan apa perbuatan. Oh, yeah, I know. Well, why is this celebration? Siapa lagi ini perayaan begini? See, that older brother, Lalu anak sulung ini, he's anti-gospel. dia anti Injil. So you see them there. Saudara lihat, And here's my prophetic question. ini pertanyaan profetik saya. Here's my prophetic question. Ini pertanyaan profetik saya. On Sunday morning, Pada hari Minggu pagi in your church, di gereja saudara, who is preaching? siapa yang khotbah? Is it the father Apakah bapak or the older brother atau anak sulung? who is preaching Sunday morning? Siapa yang khotbah hari Minggu? Is it the older brother Apakah anak sulung? who say, well, we are a berkata, holy church here, Oh, kita gereja yang and kudus. we don't accept everybody. Kita tidak terima sembarang You orang. have to just really prove yourself, Kamu harus buktikan dulu siapa kamu. because don't come here and try to join in. Jangan masuk gabung di sini. You have to reach a certain level. Kamu harus punya level Is it the tertentu. older brother preaching, Apakah anak sulung yang khotbah or is it the father preaching? atau bapak yang khotbah? Who is preaching in your church on Siapa yang Sunday? khotbah di gerejamu di If hari the older Minggu? brother is preaching, Kalau anak sulung yang people khotbah, will run away. orang-orang akan lari. But if the father is Tapi preaching, kalau bapak yang they'll khotbah, come running to you, mereka lari kepadamu. because the grace of God, Karena kasih it karunia Allah attracts people. itu yang mengubahkan The orang. Spirit gives life. Roh yang memberi hidup, The religion kills. agama The membunuh. Spirit gives life. Roh yang memberi hidup. Remember when Moses received the 10 commandments? Ingat waktu Musa menerima 10 hukum And Allah. it says in the book of Exodus, Dikatakan di kitab Keluaran, on that day, pada hari itu 3,000 men of Israel died. 3.000 orang Israel I mati. said 3,000 died 3.000 orang Israel mati. after the commandments were given. Sesudah hukum Allah But diturunkan. on the day of Pentecost, Tapi pada hari after Pentakosta, the spirit of the covenant had come, ketika roh perjanjian baru dicurahkan, 3,000 were saved 3.000 orang because the diselamatkan. letter kills, Karena hukum itu but the mematikan. spirit gives life. Tetapi roh memberi hidup. Somebody here this morning, Apakah saudara dengar pagi ini? your voice Suaramu is going to be a trumpet. akan menjadi suara You're going to blow sangkakala. the trumpet in Engkau akan Indonesia. tiup nafiri itu di Your Indonesia. voice will be a gospel trumpet. Suaramu akan menjadi sangkakala Injil. Something is going to happen in this place. Sesuatu akan terjadi di I'm not tempat going to ini. teach much longer. Saya tidak akan mengajar lebih I banyak. have laid the foundation. Saya telah meletakkan Do you want to fondasinya. work with the Holy Spirit? Apakah saudara mau bekerja bersama Roh Will you Kudus? say yes? Here am Kalau I. saudara katakan, ya ini aku, Here am I. ini aku, Send me. utuslah aku. Are you ready for this? Apakah saudara siap untuk Are ini? you saying, Jesus, I'm Apakah available? saudara katakan, Yesus aku bersedia? Maybe you say, I don't have much. Mungkin saudara katakan, saya tidak punya banyak Tuhan. Jesus, what can I offer you? Apa yang bisa saya persembahkan kepadamu I Tuhan? only say I'm available. Saya hanya mau berkata saya bersedia. I'm available. Saya bersedia. If you can flow through me, Kalau engkau bisa mengalir melalui I am hidupku, aku available. bersedia Tuhan. You don't come and say, oh, I'm so good. Saudara tidak datang berkata, oh saya I am bagus, so worthy. saya pantas. I tell you the greatest shock in my Saya mau life. kasih tahu kejutan terbesar dalam hidup I saya. am still today surprised Sampai hari ini saya masih terkejut that God would work through me. bahwa Tuhan mau bekerja melalui saya. I don't think I deserve it. Saya tidak pernah berpikir saya layak. I don't think people tell me wonderful things. Saya tidak pernah berpikir orang kasih tahu But saya I hal yang don't feel baik. that way. Saya tidak merasa But seperti I itu. say to Tapi Jesus, saya katakan sama I'm Yesus, available. saya bersedia. If you want to look at people through my Kalau eyes, saudara, apakah Tuhan engkau mau lihat Then orang look melalui through my mataku? eyes. Memandanglah Tuhan melalui if you want mataku. to touch with my Kalau engkau mau hand, menjamah melalui then touch tanganku, with my hand. jamalah orang melalui If you want tanganku to Tuhan. speak through my Kalau mouth, engkau mau bicara melalui I am mulutku, available. aku bersedia That's Tuhan. all I have to Itu semua offer. yang bisa aku I am persembahkan. available. Aku bersedia. Hallelujah. Haleluya. Something is happening Sesuatu sementara terjadi in this room right di now. ruangan ini saat ini. I can sense it. Saya bisa Some of merasakan. you are older. Beberapa dari saudara lebih You've tua, been preaching for many years. saudara sudah jadi pengkhotbah You've been a bertahun-tahun, believer for many saudara years. menjadi orang percaya But bertahun-tahun, something new is happening. tapi sesuatu yang baru sementara You're saying, dikerjakan. Lord, I'm Saudara available. katakan, Tuhan aku bersedia. Maybe I need to change a little bit. Mungkin aku perlu sedikit berubah. Maybe I've been too harsh. Mungkin aku terlalu keras.
maybe it's not been the Spirit of Jesus. Mungkin aku tidak bergerak oleh roh Yesus. My family is scared of me. Keluarga aku pun takut sama They aku. think I'm angry with Mereka them. pikir saya suka marah But sama I'm mereka. ready. Tapi aku siap I'm Tuhan. Aku available bersedia for the Spirit of Jesus, untuk roh Yesus. the Father, to speak through me. Bapa bicara melalui aku. Some of you are younger people. Beberapa saudara lebih muda. Something is happening right now. Sesuatu sementara I want terjadi dalam everybody hidup. to stand up all Saya over ingin this room. semua kita bangkit berdiri di I ruangan want ini. everybody to stand Saya up. ingin semua kita bangkit I berdiri. don't know what's going to happen Saya today, tidak tahu apa yang akan terjadi hari ini. but I must remind you tomorrow morning Tapi saya ingatkan saudara, besok pagi it's going to be the greatest day in the seminar. akan menjadi hari terbesar dalam You're seminar going to kita. receive a gift. Saudara akan terima You're karunia. going to take something with you home. Saudara akan bawa sesuatu pulang ke It's rumah. going to be a very dangerous seminar Ini akan tomorrow. menjadi seminar yang sangat I berbahaya warn you, besok. maybe you should not come. Saya peringatkan tidak usah saudara It's going to datang. be very dangerous, Karena besok itu berbahaya. but it's going to be Tapi revolutionary. akan terjadi revolusi. But I'm not going to talk too much about tomorrow Tapi saya morning. tidak mau bicara terlalu banyak tentang I'm besok talking pagi. about this morning. Saya bicara tentang pagi ini. Some of you, Beberapa saudara, what happens here right now, apa yang terjadi di sini saat it will ini, not finish this morning. itu tidak akan selesai pagi ini. Some of you after this morning, Beberapa dari saudara sesudah pagi ini, 3-4 days from now, 3-4 hari dari sekarang, the Lord will wake you up in the night Tuhan akan membangunkan engkau and malam-malam. He will show you more. Dan dia akan tunjukkan lebih banyak. He'll begin something to talk to Dia akan you. mulai bicara pada saudara. There's a gospel revolution Inilah happening. revolusi Injil sudah terjadi. Something is happening. Sesuatu sementara And you say, terjadi. Lord, I'm Dan available. saudara berkata, Tuhan aku bersedia. I don't have much in myself, Aku tidak punya banyak dalam diriku. but I'm available. Tapi aku bersedia. Oh, thank you, Lord. Terima kasih How Tuhan. many here are 30 years old or younger? Berapa banyak di sini yang 30 tahun ke bawah? If you're 30 years or younger, lift your Kalau hand. engkau 30 tahun ke bawah, angkat Would you tanganmu. lift your hand way Angkat up tangan. high? 30 tahun ke I'm bawah. going to ask those who are 30 years and younger. 30 tahun ke bawah, angkat tangan. If you say I'm available, Kalau saudara berkata aku bersedia, would you lead the way and come and stand maukah right engkau here? bergegas maju ke depan? Something is going to happen. Sesuatu akan Those who are terjadi. 30 years and younger, come first. Usia 30 tahun ke Come bawah. on right now. Sekarang You majulah. say I'm available. Engkau berkata aku Some of you bersedia. are in the back. Come Ada right yang di now. belakang juga silakan I'm going to maju. ask you to be in the front. Saya ingin saudara ada di depan. Something is happening right Sesuatu now. sementara terjadi saat You're ini. saying, Jesus, Saudara berkata, Yesus, I want my life aku mau hidupku to be a trumpet. menjadi I want to sangkakala. blow the trumpet in Aku mau Indonesia. tiup sangkakala itu bagi Oh, Indonesia. something is happening deep in our Sesuatu hearts. sementara terjadi jauh di dalam hati kita. There's so many younger people here. Keep coming. Ada banyak anak-anak muda I sementara wait maju. another 2 minutes for the young Saya tunggu people. 2 menit anak-anak I muda see maju. them coming here. Saya melihat mereka maju. Let's give Jesus big Ayo berikan praise. pujian yang meriah bagi We thank Yesus. you, Jesus. Kami bersyukur Yesus. Thank you for what you're doing. Terima kasih apa yang sementara engkau I give you kerjakan. praise. Aku berikan engkau I give pujian. you praise. Aku berikan pujian Something kepada holy is going to happen. sesuatu yang kudus sementara terjadi. That's what happened to me as a young person. Itu yang terjadi pada saya waktu saya God muda. did something holy inside of me. Sesuatu yang kudus Tuhan kerjakan dalamku. I'm going to ask those of you who are more than 30 years old. Saya minta saudara yang lebih dari 30 tahun. How many would say, Lord, I'm available? Berapa banyak yang berkata, Tuhan aku Here bersedia. am I, send me. Ini aku, utuslah aku. Will you come as close to the front as you can? Maukah engkau juga mendekat ke Come and fill depan? in here. I need you. Mendekat ke depan. You say, Lord, I want to say, I'm ready. Saya butuh saudara, seorang berkata, I'm Tuhan aku available. bersedia, aku bersedia Something Tuhan. is happening today. Sesuatu sementara terjadi hari ini. Oh, thank you, Jesus. Terima kasih Yesus. Thank you, Jesus. Terima Keep coming kasih right Yesus. now. Terus We datang. worship you, Jesus. Kami menyembah Engkau We Yesus. worship Kami you, menyembah Jesus. Engkau This Yesus. is going to go very deep. Ini Tuhan akan bekerja This dengan is not dalam. something on the surface. Ini sesuatu di permukaan. This is going to go very deep. Akan masuk semakin dalam. Deep in your heart. Dalam hatimu. Oh, your life is changing. Hidupmu sementara diubahkan. You're not too old. Engkau tidak terlalu tua. You say, I live my life. Kau berkata aku sudah menghidupi hidupku. No, my friend. Tidak sahabatku. It's amazing what God is doing with people who Luar biasa apa yang Tuhan kerjakan are pada 60 banyak orang. and 70 and 80 years old. Walaupun engkau 60, 70, 80 Thank you, tahun. Lord Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Oh, let's lift our hands right now. Angkat tangan kita People are still sama-sama. coming. Sing hallelujah Masih while ada they yang berdatangan, come. kita nyanyikan And then I'm going to haleluya. begin to pray. Dan Sing it. kita akan mulai memuji, Hallelujah. menyembah Dia. Right now, come on. Silakan datang. Something holy is happening. Sesuatu yang kudus sementara terjadi. Something holy is happening. Sesuatu yang kudus. Oh, Rababasatakarabasa. Kotorobosotokorona.
Visions and dreams. Penglihatan dan mimpi. Something holy going deep inside of us. Sesuatu yang kudus sementara terjadi di dalam diri. Oh, I worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. This is about a gospel revolution. Ini tentang revolusi Injil. This is not just a refreshing. Ini bukan hanya penyegaran. This is a gospel revolution. Ini revolusi Injil. How shall Indonesia be saved? Bagaimana Indonesia bisa By diselamatkan? the gospel of Jesus Christ. Oleh Injil Yesus We Kristus. must know the gospel. Kita harus tahu We Injil. must preach Him. Kita harus beritakan Dia. So I want you to lift your hands. Saya ingin saudara angkat tanganmu. And I'm going to pray for a Dan moment. saya akan berdoa sejenak. And then I'm going to ask you to start to pray. Dan saya akan minta saudara berdoa I'm going to juga. ask you after I finish prayer to open your mouth Sesudah saya selesai berdoa, saudara silakan buka and mulut just untuk begin to berdoa. talk to God. Dan bicaralah secara pribadi Say, kepada God, Tuhan. I'm available. Katakan, Tuhan, aku bersedia. I thank you, Lord, what you are doing today. Aku bersyukur Tuhan apa yang kau kerjakan hari ini. I thank you that you are touching our hearts. Aku bersyukur karena Engkau sementara menjamah hati It's kami. like a loving knife Ini seperti pisau yang tajam, cutting deep in our hearts. mengiris dalam hatiku. And Lord, we say today, Dan Tuhan, kami berkata hari ini, here am I. ini aku, Send me. utuslah aku. Send me, Lord. Utuslah aku Tuhan. I'm available. Aku bersedia. And so I thank you right now Oleh sebab itu aku bersyukur saat that ini. some will see visions, Beberapa akan mendapat penglihatan. some will see dreams, Beberapa akan mendapat some mimpi. will see a picture in their mind, Beberapa akan mendapat gambar di pikiran mereka. some will see a picture on their screen of their mind. Beberapa akan mendapat gambar di layar I pikiran thank you that the mereka. Holy Spirit speaks in pictures. Roh Kudus sering bicara melalui So I thank you gambar-gambar. for something holy that is happening. Aku bersyukur untuk sesuatu yang kudus sementara Now in the terjadi. name of Jesus, Dalam nama Yesus. the Holy Spirit is upon you. Roh Kudus turun atasmu. The Holy Spirit is upon Roh you, Kudus ada atasmu. flowing through you right Mengalir now. melaluimu saat Do ini. not wait for Peter Youngren to pray, Jangan tunggu doa Peter Yongren. but you start praying Kau now. mulai berdoa sendiri. Just start praying now. Mulai berdoa sendiri. Open your mouth. Buka mulutmu. Pray. Say, Lord, I'm Berdoa available. katakan, Tuhan, aku tersedia bagimu.